Hola crowdfunders, hoy se viene unboxing y tengo unas ganas de que veáis cómo me quedan. Bueno, ya os acabo de dar alguna pista, pero bueno, da igual, vais a ver de qué va esto y también de qué va el proyecto al que hace referencia, por supuesto con un montón de claves para vuestros proyectos. ¿Os apetece? Pues allá vamos. Primera clave, cuando uno lanza su proyecto con preventas, como el caso de Navy Blue, es importante entregar a tiempo. ¿Por qué? Porque la gente puede marcar la satisfacción de esa entrega y también marcar el producto como recibido, algo súper importante. Segunda clave, la imagen de marca, todos los materiales son muy importantes también después de la campaña de crowdfunding. ¿Para qué? Por supuesto, para seguir vendiendo. Y última clave, la estrategia, consiguieron el 100% en 24 horas en su campaña. ¿Qué os han parecido las claves? Si queréis muchas más para vuestros proyectos, no olvidéis suscribiros al canal y darle a la campanita para que se os notifique de cada nuevo vídeo. Comentamos lo que queráis aquí abajo o en banaco.com.